Caleb et Cliff dans les 80, panique insulaire. La croisière s'amuse. Ou pas. Le ferry glissait lentement sur les eaux grises de l'Atlantique, emportant avec lui une cargaison hétéroclite de voitures, de camionnettes, et bien sûr, la Chevy bleue de Caleb Williams, attelée à une caravane en aluminium poli. La matinée avançait, et à bord, dans la cafétéria, l'odeur de friture et de café bon marché emplissait l'air. Caleb était assis à une table en formica, devant un plateau chargé d'un burger dégoulinant de sauce, une montagne de frites, et non pas un, mais 2 milkshakes au chocolat. Il portait son éternel blouson en jean, la mâchoire carrée, ses cheveux impeccablement coiffés à la mode des années 80, et un air de satisfaction tranquille alors qu'il mordait dans son burger. À ses côtés, Cliff Swan, vêtu de son habituel blouson en cuir marron, savourait un autre burger tout en gardant une cigarette au coin des lèvres. Il tirait des bouffées lentes, presque philosophiques, entre 2 bouchées. « Sérieusement, mec, » grogna Caleb entre 2 bouchées, « c'est quoi l'intérêt de s'installer sur une île? Je veux dire, c'est quoi le délire? Tu as de l'eau tout autour, t'as pas de vraie route, pas de vraie sortie. Tu fais quoi quand t'as envie de rouler à fond sur l'autoroute pour te vider la tête, pour mieux la remplir de Back in Black avec les riffs d'Angus, hein? » Cliff haussa les épaules, fixant un point invisible dans le vide, une mèche de cheveux rebelles tombant sur son front. « T'as jamais pensé que c'est peut-être un plan du bon Dieu tout ça? Tu sais, une sorte de test divin. Il sait ce qu'il fait, le type. Regarde les ornithorynques. Sérieusement, qui aurait parié sur un animal avec un bec de canard, des pattes de castor et du venin en prime? Et pourtant, ils sont là, en véritables stars des eaux du monde entier. » Caleb secoua la tête en riant, ses doigts gras de sauce, qu'il essuya machinalement sur son jean. Les ornithorynques, vraiment? Tu compares cette foutue île à un ornithorynque? Cliff hocha la tête, le visage impassible, tirant une nouvelle bouffée de sa cigarette. Exactement. Ce que je veux dire, c'est que parfois, les choses qui semblent les plus connes au départ se révèlent être des coups de génie. Peut-être que cette île, c'est notre ornithorynque à nous. Caleb éclata de rire, presque à s'étouffer avec une frite. C'est officiel, mon vieux. T'es complètement parti. Mais bon, pourquoi pas? Cliff haussa un sourcil, un sourire en coin. Écoute, tout ce que je sais, c'est que Dieu n'a jamais fait une connerie, même quand il joue au dé avec l'univers. Je le vois un peu comme Hannibal Smith dans l'agence Tourisk. Ses plans se déroulent Sans accroc. Et puis qui sait, peut-être qu'on va trouver un trésor caché, ou qu'on va tomber sur une bande de jolis insulaires, prête à nous faire visiter chaque recoin de cette foutue île. Caleb leva son milkshake comme pour trinquer. Ouais, ou peut-être qu'on va juste tomber sur une bande de pecnos armés jusqu'aux dents, qui n'ont jamais vu des types comme nous de leur vie. Cliff acquiesça, ses yeux plissés à travers la fumée de sa clope. C'est possible aussi. Dans les 2 cas, on est prêt. On n'est jamais à court de balles ou d'humour. Ils trinquèrent, Caleb au milkshake, Cliff au coca, avant de replonger dans leur burger. Le ferry continuait de voguer doucement, emmenant nos 2 cow-boys modernes vers leur prochaine aventure. Tandis que l'île se dessinait à l'horizon, une excitation sourde montait en eux. Et pourtant, ni l'un ni l'autre n'auraient seulement envisagé de douter. Leur place était ici, maintenant, aussi certaine que le soleil sur la mer. Mais après tout, comme l'avait sous-entendu Cliff, Dieu savait ce qu'il faisait, même si, parfois, il prenait des chemins sacrément tordus pour y arriver. La passerelle du ferry grinça sous le poids des véhicules qui commençaient à se mettre en route. Caleb et Cliff, après avoir englouti leur dernier milkshake, descendirent à l'étage des véhicules pour récupérer leur Chevrolet. L'odeur de sel et de moteur chauffé remplissait l'air, tandis que les 2 hommes rejoignaient leur bagnole, leur allure nonchalante contrastant avec l'agitation autour d'eux. Caleb tira une dernière taffe sur son cigarillo avant de le jeter négligemment par terre, l'écrasant du bout de sa botte. « Toujours est-il que ça me fait chier, cette île », grommela-t-il. Cliff haussa les épaules, les mains dans les poches de son blouson en cuir, un sourire en coin. « Une île, c'est juste un bout de terre avec une piscine géante autour. Au pire, on se tapera des burgers au bord de l'eau. »
Ils atteignirent enfin la Chevy, la caravane rutilante accrochée à l'arrière. Juste à côté, un groupe de jeunes gars, sans doute des fils à papa, s'était rassemblé autour d'un pick-up flambant neuf. Tous portaient des polos serrés, des lunettes de soleil trop chères pour leur âge et arboraient l'arrogance de ceux qui n'avaient jamais manqué de rien. L'un d'eux, le conducteur, un blondinet, avec le sourire moqueur d'un prof de tennis des Hamptons, se pencha par la fenêtre de son pick-up et les regarda en rigolant. « Hé les mecs, on voyage en amoureux? Vous avez paumé vos robes ou quoi? On pensait pas croiser deux folles en arrivant ici. » Les autres ricanèrent bruyamment, visiblement fiers de cette petite vanne. Caleb et Cliff échangèrent un regard. Cliff plissa les yeux, un sourire s'étirant sur ses lèvres. « Ah, Caleb, tu savais que c'était Halloween aujourd'hui? Je crois qu'ils essaient de se déguiser en trou du cul, et putain, ça marche bien, je tremble. » Les rires du groupe s'étouffèrent un peu tandis que Cliff se rapprochait du blondinet, sa démarche lente mais décidée, tout en lissant son épaisse moustache noire. Il se pencha, posant une main sur le rebord de la fenêtre du pick-up. « Écoute, gamin, quand t'auras passé une nuit à rouler dans le désert à bord d'une vieille Mustang, le réservoir à moitié vide, juste pour tenter d'échapper à une bande de Hells Angels sur les nerfs, on reparlera de nos robes, ok? En attendant, essaie de pas te casser un ongle en soulevant ton surf. » Caleb éclata de rire en tapotant l'épaule de Cliff, qui fit un clin d'œil au blondinet avant de retourner à leur véhicule. Devant le sérieux du trentenaire moustachu, les jeunes, un peu décontenancés, ne trouvèrent rien à répliquer. Caleb alluma un nouveau cigario en s'installant au volant. Sacré gamin, j'ai hâte de voir sa gueule quand il réalisera que la vie est une tarte à la merde, avec une part pour chacun et bien souvent du rab. Cliff rit en bouclant sa ceinture. Allez, on démarre Caleb, avant qu'il nous demande une clope. Et qui sait, peut-être qu'on finira par croiser leur mère. Caleb démarra la Chevy avec un vrombissement sourd, laissant les jeunes derrière eux, encore perplexes et un peu moins sûrs d'eux. La Chevy, une vieille bête de métal bleuté, reflétait les rayons du soleil, son moteur ronflant doucement comme une promesse de puissance contenue. La route devant eux promettait d'être intéressante, mais pour Caleb et Cliff, c'était juste une autre journée à se marrer dans ce monde de fous.